Бизнеске нинҷе чахсы оңдай тӧстелер, анҷох пай полар республика. Чоохтазығны пу сӧстернең пастаан Ӧӧркі Чӧптің кнезі Сергей Сокол. Аның кӧрізінең, Хакасия ахча хайди тоғынарын, инвесторларны хайди тартарын сизінминче. Хазнадағы иң не килкім маркетплейс регионзар кірерге кӱстеніс иткен. Че сағам проект тохтап парған. Анзы парламент кнезін тың ӱрктірібіскен. Мында сағынарға даа кирек чоғыл, салым анзыра кирерге кирек. Хызылчар крайы Кузбасс, Татарстан чіли тузында чапчаң хабынған ползабыс, пір чылда ла 2 миллиард инвестиция килерҷік, теен Сергей Сокол. Орындағы даа идінҷектерге полызығ иділбинче. Аны бюджет учреждениелерінзер астамох тартар сурығ чахсы киречілепче. Олар регион істіндегі садығларда аралас полбинчалар. Іди марығ салтарынаң имнег тураларынзар паза интернаттарзар ӱр хайраллаҷаң сӱтті хонҷых регионнардаң тартчалар. Идінҷектер астамох сығарчатхан орындағы предприятиелерге хайығ айландырарға чӧп пирчелер. Олар марығларда пасхазына утыр салчалар. 33 інек, Алтайдағы бурёнка осхас килкім хоныхтар наа инек палалар турғыс салчалар, тіпче идінҷек Татьяна Дырина. Хайдағ чиистең палаларны азырирға итчебіс? Химия хоспин тимнеен астамах чахсылап полар нандырған пу сурығға идінҷектер сурығларынҷа эксперттер чӧбінің кнезі Олег Гавловский. Правительство кізілері эксперттер чӧбінің чыылығларында сыбыра араласчалар. Олар депутаттар чӧптерінең пӱкӱле чарасчалар. Мынаңар чахығлар итчетсе, прай чӧптерні санға алып тоғынарбыс, таныхтаан чооғында закупкаларҷа хазна комитедінің кнезі Владимир Петров. Паза пір ағырсымнығ сурығ: тоғысчылар читіспинче. Чонға тоғыс тапчаң кін 6000 вакансия пирче. Анзы тоғысчыларның сын санынаң ӱс хатап кӧп. Специалисттернің полар олаңай даа тоғысчы холларны тап аларға сидік. Регионда ла нимес, тиксі хазнада мындағ сидіксініс пар. Пу чӧптің араласчылары пу сурығға алынҷа хайығ айландырарға чоохтас салғаннар. Мында хайди даа бизнесменнер кӧрізін тыңнап аларға кирек, анзы уғаа тың аарлығ полар, теен парламент кнезі. Парламентте эксперттернің аймах сурығларны ӱзӱрҷең 18 чӧбі тӧстел парған. Олар тілге піспин, тоғысты тӱзімніг апарарға, чыылығлар соонда чарадығлар алып, киректі чахсы саринзар алыстырарға кӱстенчелер. Парламент сессиязында республика пазы Валентин Коновалов Ӧӧркі Чӧптің сигізінҷі хығырчиина табылған депутаттарның алнында пастағызына правительствоның ирткен чылдағы тоғыс салтарын иткен. Валентин Олегович мында турғысча пис приоритет, ниме, ол кізі, экономика, экология, инфраструктура и историко-культурное наследие. Депутаттар сан пирісті чарадыбысханнар.